Hello, apni khan saise Hornbill TV, moi Naomi Kikon. April 3 Monday te Dimapur Police pra ekta dead body paise Dimapur taxi stand osor te. Police pra koa hisab te hoile body to eku foul play thaka laga sign nai aro starvation pra muri ja hobo nishina ase koise. Ahibi details sabo reporter Kekhrielhounie Kiholo te. Hornbill TV etia yate tourist lodge la bahar te ahine khara kurina ase aru ekta incident hoise yate tourist lodge la bahar te, yate taxi stand, Dimapur taxi stand aru NST parking la usor te hoile bi ki hoise koile yate moi dukan ekta te yate buhia la bahar te ekta Monday din April 3 te dead body ekta paise aru etu dead body tu etu Dimapur police khan pra ahine ena dead body tu ena investigate khan kurine loi jaise. Etu nishina Dimapur police la press statement te koa la hisab te hoile toh, body sa hisab te hoile toh ena foul play khan toh thakibo nishina nohoi. In fact, starvation karne muria hobo nishina lage koine press statement te dina ase. Etu nishina tahan pra etu koa hisab te hoile toh etu muria manu toh yate paise aru tai la ena chest te, body front te ena humai thaki ne paise koise. Aru ena pa toh tai la kapra toh ki lagai ne thakishe koile toh etu toh white colored checked long shirt ekta, ash colored half sweater, white vest aru blue colored formal pants lagai kena yate muri kena paishe ena koa la bi huni pai. Etu nishina ekta awareness ekta Hornbill TV la side pra hoile bi diwole mon thaka toh yate rati te hoile bi morning te hoile bi Dimapur te thaka manu, in fact yate railway station usor te aha ja kura manu toh dikhi pabo. Yate etu dukan la line te hoile bi ena homeless manu khan rati te yate rest kuribole ahe. Etu nishina etia la weather toh bishi pani gira la bi weather ase. In fact, etu eklai nohoi hoile bi bishi gorom din te aru rati te hoile bi extremely cold ena la bi ajikali dikhi pa ase. Etu nishina etu public khan karne hoile bi ekta modot kuribo lagia la ekta etu awareness ekta ase. Yate homeless manu khan khawole nathaka aru ena kapra lagawole, gorom lagawole nathakia manu karne. Aru etu nishina moikhan ekta manu toh bishi wonder kuri thakibo, etu dead body khan toh pai na ena pa piche te manu kun bi ahi ne tahan ke identify kuribole napari jaile etu body toh ki hoi jai, etu la ekta question manu bishi bi thakibo. To aji etu DCP crime pra koa hisab te hoile toh etu dead body toh within etu postmortem khan kuri dina ena body toh check kuri dina kun bi etu within 72 hours ahine etu body toh claim na kuri jaile toh etu toh administration pra etu sai loi ne necessary burial khan hoile bi kuri diye koi kena etu Dimapur Police pra Hornbill TV ke bi janai dishe. Etu karne aji la etu concern ekta hoile toh yate homeless manu khan humai thaka etia la weather khan te khana khawole nathakia aru ena kapra khan bi lagawole nathakia khan hoile bi eneka public khan ke janawole la kotha ekta bi ase aru modot kurile para khan hoile bi para tak ahine modot kuribo lage koine ekta Hornbill TV la side pra hoile janai di ase. Etia karne iman hobo, moi reporter Kekhrielhounie Kiholo with camera person Singban for Hornbill TV. Dimapur te auto tu ekta sobse bishi public transport ase, hoile bi auto fare tu khushi khushi mangya nimite public khan bishi complain kure. Etia tak auto fare tu ekta rate te fix kurina nai, aro auto driver khan follow kuria bishi komti ase. Ahibi ground report sabo reporter Adona Lo te. Apni khan auto te bohina auto fare opor, auto driver logote ekbar bi muk laga nai koile apni Dimapur te nai. Aro etu opor te auto driver khan traffic jam hua nimite extra charge lua nai koile tai bi Dimapur te auto driver nohoi. Yate Dimapur te auto driver, auto fare opor complain bishi ahi ase aro ekta fixed rate nathaka nimite Dimapur te specially auto te eneka jaina alag alag rate, extra rate bana laga ekta bishi ekta complain ase. Aji Dimapur te moikhan Hornbill TV hoile bi yate Dimapur taxi stand kiman ase tate jaina public la opinion bi lobo aro kile Regional Transport Authority nohoile bi concerned authorities khan etu Dimapur te auto laga fare bi fix kurina napa, etia tak fix kurina thaka nai aro auto driver khan kile auto fare hoile bi khushi khushi loina takhan loi ja ase, etu ekta concern ase, especially students khan hoile bi takhan eneka auto te jaina thaka tu bishi bhag auto drivers khan tu manu laga face saina auto fare tu charge kure. Etu ase Dimapur te auto driver khan laga progress report. Pandemic time te Regional Transport Authority, concerned authorities hoile bi takhan etu rate tu fix kuri dise. Hoile bi etu piche te etia yate Dimapur te auto drivers khan khushi khushi etu auto fare hoile bi, etu town trip hoile bi khushi khushi chulai na etia jai ase. Aro ekta sobse dangor concern tu Dimapur te 7 baji opor, 7 baji piche te hoise koile, rati, olop rati hoise koile, auto fare hoile bi double, triple mangi kena etia yate Dimapur te auto tu chulai ase. Ahibi public khan laga hoile bi takhan ki koi, aro auto drivers khan hoile bi kiman charge kuri kena, town trip hoile bi etu kiman charge kuri ase, etu moikhan ground reality sabo. Acha, etia moikhan yate bus station te ahina ase, aro yate kunba passengers khan bi etia namina ase. Etu auto fare laga bi moikhan hudibole mon ase. Aap log kahan se aaya abhi tak, abhi? Bata Charali se. Bata Charali se. Kitna liya? 50 liya. 50. Yahan se Dhobinala jayega to kitna lega? Abhi 90 laga ke rakha hai na, kamti hone se 100 chahiye, nahi to 90 nahi hone se 50 rupiya bhi, 60 rupiya bhi thik hai. To abhi no entry ke naam se abhi yahan flyover, rail gate flyover se Dhobinala jane ke liye 100 rupees lega. हाँ, 150 भी लेता है तो, लेकिन बहुत लफड़ा है ना, बहुत घुमा के जाना पड़ता है। One way ही चाहिए आप लोग को। थोड़ा घूमेगा तो वो तो एक्स्ट्रा ले लेगा। हाँ, ले लेता है तो क्या करेगा, जाम भी होता है। 100 रुपया पेट्रोल लाता है, 10 रुपया मोबिल काट देता है, 110 रुपया पड़ता है, तो महंगा पड़ता है। Yate NST station te etia tai punchi na ase. To apni ke bi ene hudibole mon ase, apni kote pra ahi kena yate kuntu jaga pra ahise apni? Ami Bata Junction pra ete NST station te ahia tu 100 lobo koise tu. Oh, sorry ase to. Koisile nai, rasta bishi ghurai kena jabo, 100 lobo koi thakise hoile bi 60 kuribi de koi kena ahi kena aro jaga pongjia piche te bi 70 tu dibi koi thakise hoile bi 60 dise. Acha. Enia hoina ahise. Acha. To Bata Junction koise koile, Bata Junction tu yate ase to. Osor 5 minutes nisna lagibo niki? Na? Hoi, hoi, enika hi ase niki hoile bi moi khan ke sai kena ki ki tai khan khushi khushi nishina mangi thake poisa aro extra nishina loi thake. Aro jabole ase, etu karne moi khan 100 hoile bi, 60 hoile bi, ene tirai kena hi jaga te pongchi thake. Acha. To mane apni tu jane na najane town trip tu 50 ase koina? Etu najane. Acha. Tai khan la koa khan hi die na, to alop kumti 10 taka khan kumti kuribi na, enia tu koi thake, hoile najane karne na, moi khan enia loi niki etu bhabi ase. To tai khan bi, tai khan la ki banai na ase, etu hi loile he bhal, etu bhabi ase. Acha. Etia apni auto pra ahise, apni tu kote pra ahise na? Moi Bokajan pra ahise. Bokajan. Acha. To auto fare tu kiman loi ase driver tu? 100 loi ase. Nagaland gate pra yate tak. Nagaland gate mane yate? Acha. To apni tu eku ine town trip tu 50 ase, hoile bi apni eku koa nai? Town trip tu najane, moi 100 koa ase, to 100 di ase. Acha, yate auto driver ase. Bokajan yate Nagaland gate pra yate NST station te etia tai pongchi na ase, 100 dise koise. Town trip tu kiman loi apni khan? Ami khan normal ene town trip tu 50 ase na. To jam bishi thaka pora ami khan tu ghurai ghurai kena ahibo lage, to 100 loi ase ami khan. Acha. Mane 50 tu traffic jam laga dam? Nai, ghurai kena ahibo lage, traffic jam bi thake na, ami khan tu 50 dise koile ami khan loss hoi jai. Passenger laga face sai na apni khan mangi? Nai, nai, khushi khushi tu mangibole naparibo. Ene normal jam nathakise koile, kiba problem nathakise koile, ene 50 pora ami khan aram pora ahi jai. Acha. Dimapur te jam nathaka laga jaga kuti ase? Jam tu ene morning time te jam nathake, etu time te tu ami khan 50, 40 bi ahi jai, eku nohoi. Acha. Mane passenger khan extra charge nalobo koile pujur apni khan auto te jabo lage. Etu tu kotha nai na. To jam laga naam loi na apni khan ena extra charge kurise koile kineka public khan kineka etu apni khan auto te bi jabo paribo? Etu kotha nohoi o. Ami khan bi auto chalai ase, jam 1 ghonta nishina jam te bohi jaise yate. To 1 ghonta jam te boha piche te ami khan bi olop faida to hobo lage na. Acha. To faida tu passenger khan la tu kineka kuri dibo? Tai khan bi eki lote bohi ase, traffic jam te bohi ase. Tai khan bi kam thakibo, office te jabole time te aro deri hoi jabo. To traffic jam ke blame kuribo na kun ke blame kuri dibo apni? Etu to ami ki kobo, ami ekta auto wala ase to, etu ami to iman to najano na. Acha. To mane apni tu, apni laga hisab te tu Dimapur te tu traffic jam nathakibo lage. Town trip 50 lobo karne. Jam to town ase, city ase, jam to ene hobole ase. To etia tu apni tu extra loi loise, kineka kuribo etu? Jam tam nathakise koile ami khan 50 pora ponchai de. Hoile bi jam ase, ghurai kena ahibo lage. To sidha rasta to ahibole naparibo apuni. Ghurai kena ahibo lagibo. To Dimapur te to sidha rasta to napa hoi jabo. Apni bi auto chola tu chari dile bhal hobo niki? Eneka extra loi na manu la mon bia kura pra tu. Nai, manu la passenger khushi pora di ase, ami tu manu la keneka mon bia kurise. Dimapur te eku rate fix nai, manu la face hisab te ine mangi na kiman dibo etu hisab te ja laga ase, ground reality. Acha, uncle, apni ine Dimapur te bira time te ine auto fare khan tu kiman nisna di thake apni? 120, 120. Hoi. Acha. Kintu etu khushi khushi mote dalali kura ase to. Manu sai kena na. Kunba don manu nishina hole double mangai. Aru kunba dukhiya manu hole rate te loi. Acha. Enka kuri thake. Acha. Dalali bishi ase. Auto bhara, auto ula to bishi dalali ase. Taka ki khan ase. Acha, acha. Kunba to sida sidi mangai, kunba bishi dalali ase. Acha. Etu jani kena dhuribo lage. Public sufficient thakibole karone. Etu thik enka hole town eku dikdar nai. Kintu dalali hole etu pura jekra kuri thake. Bishi tense. Acha. Dimapur te aina auto te birai na kiman bar nisna auto driver ke apni ine muk lagise? Etu to tar kam to nohua para jabardasti mangaile dubar tinbar lat bi mari khai. Kintu sida sidi hole sida sidi di kena jabole de, etu he ase to. Mane council authorities hoile bi ekta rate tu fix kuri dibo lage. Oi, oi, oi. Town control, DMC khan thik fix kuri kena berabole dibo lage. Nohole dalali hole dhuri kena police te pitibo lage. Ohomia khan, miya khan bishi dalali ase. Etu para town letera hoi. Etu ase. Thank you. Etia rail gate la opposite te auto laga business bishi bhal ase koise. Etu karne driver ke bi hudi sabo. Ine 6, 7 hoise koile yate para Dobinala tak jabole kile 70, 80 mange apni khan? 6, 7 te to naloi to. Nai. Moikhan to 6, 7 te no entry khuli jai. Etu time te 50 hoi town trip to. Town trip to. Hoile bi ine alop sam hoise koile apni khan extra charge loi jai to na? Moikhan to rati te nachalai. Nai, yate apni khan etu 10 baji tak thake aro. Moikhan rati la driver alag ase, din la driver alag ase. Hoi. Hoi. To yate para ine City Tower jabo koile kiman lobo? Town trip juntu rate ase, etu 50. Town trip tu 50 ase hoile bi ine traffic jam la kiman charge kore? Ketiaba ene tahan nijor passenger bi jani kene ketiaba 70, 80 ene bi de. Acha. Mane apni namangi na passengers khan para traffic jam ase, 60 lobi, 70 lobi enia de. Nijor bi koi kene loi jai. Traffic jam hua nimite apni khan ke 20, 30 rupees extra dia tu first time ase Nagaland de. Etu na, besi bhag jabo na bisare na, jam de na. Etu para tahan bi upai nai, taratari thake na, etu para tahan bi di de. Emergency thaka tu. Auto driver khan extra namange, passengers khan para de naki? Hoi, khushi para tai khan hi diye. Tai khan khushi para diye. Dimapur te bhal manu bishi ase naki? Hoi, bishi bhal manu ase. Acha, etu karne apni khan bi fare tu khushi khushi mangibo pare na? Hoi. Apni khan dikha nisna manu bishi bhal ase, etu karne tai khan khushi khushi rate tu lobo pari ase koa. Itya tai para koi dise to. Itya ekta shocking news ase. Moi bi first time Dimapur te ahina passengers khan traffic jam hua hoi jaise koile tai khan auto driver khan ke extra diye, etu koi ase. Hosa ase na nai, etu tu apni khan he janibo. Hoile bi life te kunba apni khan ke namangi na poisa extra dibo niki? Etu tu ketia bi nohoi, etu tu misa ase. Hoile bi ground reality tu eneka ase, excuses khan bishi ase. Rasta bia hua nimite, traffic jam hua nimite extra poisa bishi lua laga yate Dimapur te eneka hoi. Public khan aware nathakile, council authorities khan etu nasaise koile, moikhan ke eneka tukai na sob bishi khabole ase. Apni khan la osor para itya kiman misa koise, apni khan etu dikhi paise, aro dusra jaga te bi moikhan jai na apni khan ke aro ground reality tu dikhai dibo. Dimapur te auto fare laga tu eku fix nai. Eneka randomly auto driver khan para kiman mangi ase, etu hisab te moikhan jai ase. Etu tu line laga ase naki? Etu tu line auto ase na? Apni khan tu kote para ase na? 4 Mile para. 4 Mile para yate aha tu kiman loi ekjon ke? Passenger te to 50 50 ase naki, hoi. 4 Mile para yate aha tu 50. Rate hisab te tu 40 ase nohoi? Diesel auto te alag ase aru petrol te alag ase. Petrol te 50 ase, diesel te 40 ase. Eneka ase? Aji moi first jani ase etu tu.